batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorí. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Toh, yián toh dase, uggwá báiye ekkán dase video tuli aiccé. Arakan Rohingya Salvation Armyr aijja 25 tarík, 9 mac, 2025-or video ekkán dase tuli aiccé. Macállah, tabarakallah, beci kúci óiyum, beci kúci óiyum. Dilottú dase dua gorír Arakan Rohingya Salvation Armylla. Aijja dase beci lamba thaim lagatar dase añárar Arakan Rohingya Salvation Army báiyainde mukabela gorár mazé Arakanor zobinor mazé asé. Macállah, tabarakallah, añárar commander, ARSAr military commander dase, macállah, beci cúndor goríyore boyan diyé. Abu Ammar Jununi, añárar fura koumor leader, fura ARSAr leader. Ar dase ARSA hoó de íba Abu Ammar Jununir zedún kaida kanun asé, zedún hókum ókkol asé, ín mutabek soler, ín mutabek ham gorér en hoiyé. Macállah, tabarakallah. Te ere kessú báiyainde dase zane fam gorí goríyore hoto dóilla attack ókkol gorér de. Purisit uadde, sit uadde, hoto dóilla hotá ókkol hoór. Á mor báiyain, tuáñrattú aijja tuáñrar monor issá no motto. Tuáñrar etodin dase tuáñrar issá mutabek accíl. Mone zeén mone hoó en dhíla gorí gorí ham ókkol goijjíla. Mone zeén mone hoó en dase koumore attack goijjíla. Mone zeén mone hoó en dase koumore galali ókkol goijjíla. Aijja tuáñrar mon mutabek no mottor. Yián mor Rohingya báiyain ókkol, honíkkar loi házarot gorí hoiddé no. Yián Allar hókum. Zibá añárar commander, ARSAr military commander in chief asé, toi íba Háled, Ustad Háled zibá niki asé, íba dase hoó de Abu Ammar Jununiye banaiyé de, íba dase lamta, mani larar commander, Abu Ammar Jununi hoó de íba Allar woli íbaye banaiyé de commander. Aijja Allar hókume íba Bangladecór zobinor mazé, ziyólor mazé fori giyé goi. Toi aijja en thaimor mazé ódode fura ducmon ókkole tháijjil de ki Abu Ammar Jununi zodi dóra foijjé de óite gile, íbar sáñti ókkol dóra foijjé de óite gile, ARSA dase miti zaibo goi en tháijjil. Aijja íba fakka imandar de. Abu Ammar Jununir kaida kanun mutabek, Allar hókum nobir torika mutabek dase ham gorér de, gorí zar de, íbar dilor mazé yián fakka fakki asé de tolla buli, aijja dase Abu Ammar Jununi fura koumor leader, ARSAr dase boro uwa, commander in chief. Íba no táonor baujud yó aijja Arkanor zobinor mazé hondilla hótora goríyore dase Mog bagir loiyóre mukabela goríyore zadde onora dekóre fúnoro. Íbar fura zimmadarire beggín dase commander in chief Ustad Hálede dase ehón solaiyóre loizar. Baujud yó tuáñra eçé dase social mediar WhatsApp group ókkolor mazé hono ham nái hísabe zaré ze zendilla faro endilla dase attack ókkol gorór. Hás gorí aijja añárar ARSAr báiyain ókkol hon hálotor mazé guzara gorédde, hon hálotor mazé hána fina hádde, hon hálotor mazé rait guzara gorá, din guzara gorá gorédde. Kiyólla lagatar Mog bagire marar mazé asé. Añárar Ustad Háled commander in chief e elan gorí diyé. Folana, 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 folana zaga farar nam ókkol hoói diyé. Elakar nam hoói diyé. Íinottú dase Mog bagi ókkol feñça feñça loi zogói, tuáñrar lacor bacólla buli añára áñçi no farir. Honomikká lori sori no farir. Tuáñrar lac tuáñra loi zogói en hoór. Eçé aró hoódde ki, Ruáingar dase Musolman ói baade munafek boni Mog bagir fúañti sáñti boni óre dase Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahed ókkol loi mukabela goittó giyé, iínor lacó dase faa giyé buli hoór, beci córmor hotá, beci afsúsor hotá. Aró fúna zadde, ziín Ruáinga ókkolóre dase Mog bagir mazé golaiyé, ehón zotto Mog bagi beci morer, Mondur elakar mazé hár zagat. Ruáingar fuain ókkol agottú der, muúntu der. Hétolla beci afsúsor hotá mor báiyain. Toi ar e faátor bonile bono, o faátor bonile bono. Maa baf dóri galagali Allar waste no goijjó. Yián de asé bicí nacúndor hotá. Maa baf mori giyé goi, onorá ziín de asé ek báiyoré ek báiye ethék gorór, maa baf dóri dóri galali gorór. Bicí córmor hotá mor báiyain, musúlman ói baade aziya tuáñra ze báfe ethék gorí gorí kilif ókkol galali gorí gorí lamor, galagali gorí óre de asé duniya yíanor mazé honó hál hoóde yían gorí nofaré. Endilla gorí faijjé de honó zagar mazé nái. Endilla yar age galagali gorí gorí óre de asé ARSA sapót nogoré bóli galagali gorí óre de asé tuáñra sapót goráito sailé honódin faijjó né? Nofaró. Toi yíaye de asé endilla ham ókkol onorá nogoijjó. Toi ítara loi, onorá loi bec kom noóiba, zodi endilla ham goródde tákile. Toi ar kessú báiyain de ethék goillé mottor dhang gorí óre de asé, eéñte Arkanor zominor komándar zibá niki ehón ARSAr militeri komándarin cif asé, ibár uore kiyólla zogói, ibáre ekká dóri galali goró. Ebbe gura fuaindóre hotá hoón gorí, en gorí ethék kiyólla gorór? Íbar oukat ki, tuáñrar oukat ki, ziíne niki dairek Arkanor zominor komándar Ustad Háletor zuúne ethék gorór, tuáñrar oukat ki? Tuáñrar ki? Tuáñra ki goródde koumolla? Baár decót boói boóiyoré tuáñrar mon mutafek noóile mottor ekkuare íbare ethék goríba de néki? Yar age ARSA sapót goijjíla, ehón de asé tuáñrar uldhói mon mutafek noór mottor, tuáñrar monor issá moto noó mottor, zaré fa taré de asé tuáñra giya gorí nofarór mottor, tuáñra ziyán niki ekkán giya wa segúm raigúmor ham dil tuáñrare, yián zotto tuáñrattú ham yián odde zotto fori giyé goi, tuáñra dairek ekkuare Arkanor zominor mujahedor zimmadar zibá ehón, ehónor hálotor uore asé, íbare ekkuare nam dóri galali goríba de néki? Iín niki tuáñrar torbiyot, musúlmani torbiyot iín niki mor bái? Endilla noó. Aziya Arkanor zominor mazé zibá ehónor thaimor mazé zimmadarire adai gorér Ustad Háled, komándar ARSAr militerir laráir komandarin cif íba. Te íba ede asé fura ARSAr zimmadarire adai gorér, gorér né nogorér, yián sogói dekór de fúnodde noné. Baujud yó endilla gorí kiyólla etek gorér mor báiyain ókkol? Ziyán ziín gorá forer, bútore bútore, ódode zimmadar ókkol zibá, añárar fura koumor lidar zibá niki asé, fura koumor zimmadar zibá niki asé, íba iín fáisala gorí, íbar ham íba gorí diyé de noné. Iín tuáñra zano de noné. Zani baujud yó tuáñra iín goródde ki? Beci cúndor lager niki tuáñrar hotá iín? Ferecani lagedde tuáñrar hotá iín fúnile. Mor báiyain, liwajhillah, Allar waste zodi ham goródde tákile, Arkanor zominor mazé ehón zalem loiyóre, kuffar loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Army mukabela gorér né náki nogorér? Zibá ehón zimmadar boinné, ibáye de asé ham agottúare baráiyore gorér né náki nogorér? Zibá ehón zimmadar boinné, ibáye de asé Abu Ammar Jununi hoóde íbar matahate, íbar kaida kanun mutafek ham gorér né nogorér? Zalem Mog bagire marer né nomarer? Iín beggín sogé dekódde noné. Honókkan de asé, Arkanor zominottú golot dóribolla nái toó. Hár thaimor mazé dua goríba de na, zodi dua goittó mone nohódde tákile, zodi gom nolagedde tákile, nizam mari táko na. Ítara hoilla hótara ham ókkol gorédde ehón. Hondilla de asé, macállah, ham ókkol gorí aiyédde Arkanor zominor mazé. Hondilla kúci lager fúni fúniyóre. Ek kuttúloti Mog bagire de asé, mari mari Mog bagir hedkuatar ókkol, Mog bagi de asé, asé de zaga ókkol, Mog bagi rastattú aile, Mog bagi de asé, gari loi aile, honó dhahattú Mog bagire loittó noder. Mogor midiyar mazé lekédde. Kessú dáiyore Bangladec zargói, ar kessú mori zargói, ar kessú ziyata dóra hái zargói. E hálotot Mog bagi. Te eén thaimor mazé tuáñra kilip ókkol niyala niyala iín goródde ki mor báiyain? Fúnile to córom lage. Toi ar gali guluc loiyóre ziín niki tuáñra estemal gorór, iín Islamot de asé, ki, dairir mazé asé né? Ze galagali iín gorór, ítar maa bafore ite, ítar maa bafore ite, iín niki mor báiyain musolmanor hásilot? Ar eçé kessú de asé ARSA saport gorér báiyain de, gorér né nogorér yián to honó honikka nodekór. Ítara endilla hotá hoiyé bóli, ítara endilla vidiyo banaiyé bóli, iín ARSAr zimmadar ítarare hoiyé de niki? ARSA zimmadar ítararé goittó hoiyé dé néki, iín sobut asé néki tuáñrattú? Éñte honíkka de asé social mediat kessú goillé mottor, éñte de asé Arkanor zobinot zibá néki ehón zimmadar asé, íbar nam dóri ekkuare íbare gura fuaindóre attack goré fán attack goríba dé néki? Iín néki tuáñrar oukat? Iín néki tuáñrar Islami hásilot? Iín néki tuáñrar fitorot? Beci afsúsor hotá mor báiyain. Zibá óibo, ham to borabor Arkanor zobinot gorér, baáre yó borabor gorér. Kessú manúicottú de asé honó ham nái. Noóite Mog bagir midiyar mazé ziín lekér íin loiyóre hoói hoói attack gorér. Ar kessúye de asé fólanar eká einlla hoiyós, dosánar eká einlla hoiyós, fólanaye einlla eká hoitó, iín ARSA zimmadare huá baiyé dé, dosánar eká einlla hoiyós, iín ARSA zimmadare goittó hoiyé dé, iín maná gor. ARSA zimmadare iín sai táikke dé néki social mediar WhatsApp gurufór mazé ebbáiyer ebbáiye galali gorédde iín maná goríbolla tuáñra sóori gorédde néki Arkan Rohingya Salvation Armyr commander zibá néki ehón Ustad Khaled asé, íbaye tuáñra sóori gorédde néki tuáñrare juab dibou, baade gurufór mazé tuáñre galali goríbou bóli tuáñra íbare maná goríbolla was video sáte aái maná goríbou dé néki? Ham ín goríbou dé néki? Íba fura koumor Ruáingga, fura Ruáingga koumolla zan dedde Arkanor zobinor mazé. Fura Ruáingga koumoré de asé genocide goijjé de ze Mog bagi asé íbaré maredde, zan loi kéladde. Tuáñrar dóilla honó ham nái, foriyar háñcor mazé boói boói WhatsAppor kuna sibi dóri dóri ham gorédde noó. Age ká einlla moza laiggíl, yá ká beinlla moza nolager. Ín zedin ói aiccé, zedin óiye, ín Allar hókumor baáre ekkáno noó. Allar hókumor baáre Molana sáb ókkolóttu fusár loicó, nozaníle. Nozanó de yían buzá zar. Uggúa dúil balu lori nofaré. Zedin mosala ehón ói aiccé, cúru óite e foijjonto, ín beggín Allar hókum loiyóre óiyore aiccé dé, yíanor uore iman anó goi. Nozanó toó alem ókkolóttu fusár loicó. Toi beci kúci óiyi, beci dua gorír, ar tamam Ruáingga báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation Armylla beci dua goró. Beci hótara mukabelar mazé añárar báiyain asé. Toi alhamdulillah beci kamiyabir mazé asé. Mog mora baade hár zagar mazé, Arkanor hár zagar mazé Mog mora baade kessú nái. Toi dua goijjó. Ar ziín néki Ruáingga ókkol Mog bagir mazé goliyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahid loi mukabela goríbolla zoór, tuáñra musúlman né náki munafek? Yián de asé, onorá ziín farar mazé moloi ókkol asé, zodi amam óiyo dóti gilé, ítarattú fusár loi saiyó. Hétolla musúlman hásiyote onoráre nosiyót gorá zadde, ziín Mog bagir mazé goli ARSAre maitto zoór, tuáñra nizor zan loi, saman noloi, noóite oinno mikká doógoi, noóite de asé onorár báiyaindór loi onorá juáin ói zogói. Kiyólla, morilé tuáñrár hon hálot de, yían de asé alem ókkolóttu fusár loicó. Ar hondilla mora moredde Mog bagi óite, Ruáinggar munafek Mog bagi óite hondilla moredde, yían de asé tuáñra zaiyóre sailé soó, fusár loi sailé soó na, Arkanor mazé. Toi dua gorír, goloti óile maf gorí diba. Toi ar de asé fottí uggúa báiyain, onorá buzíballa kucíc goró. Ar beca beci Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goró. Attack gorá Allar waste bon goró.